E, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani. Vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Sa oti qo na 3 ena 14 na miniti ena yakavi ni siga Vakaraubuka mai Viti. Qo na vula tiko i Cukicuki, na vula o Julai, na noda vula na iTaukei, vula i Cukicuki, da marautaka tiko ena vula oqo ni noda sara tiko ga vakatabakidua na marama. Na marama iTaukei, so tale ga na gone yalewa, ia, so tale ga na turaga era sa sureti tale ga mai, era vakabuni ga. Au marautaka sara vakalevu ni sega wale ga ni o keda ga na marama, so tale ga na turaga era sa vakaiotaka na noqu kerekere me ra na gole mai me da na mai veitalanoa ena ivatavata qo. E levu era vakatarogi au tiko, Doctor T, kauta mai vakacava na vakasama me dua na veitalanoa me baleta na ulu? Au qai vakasamataka, isa, na vula o June se na vula i Werewere, na vula sa oti, au vakasamataka tiko, isa, qo na noda itekitekivu ni vula na iTaukei. Au sa qai vakasamataka me dua na itekitekivu ni yabaki vou vei keda na iTaukei, me dua na ulutaga me kauti keda vata mai. Na cauravou, na gone yalewa, turaga, na marama, vei ira tale ga na gone, au sa qai nanuma na ulutaga ni ulu e rairai na daumaka me kauti keda vata mai. Ia, au sa marautaka qo ni sa karua ni macawa ni veitalanoa ni ulu vakaviti, sa dua na ka na levu ni vakavinavinaka, na itaba, na italanoa, kei ira tale ga era lomasoli me ra gole mai me ra mai talanoa ena noqu vatavata. E sa sinai na noqu email kei na noqu inbox ni noqu Gmail, vei ira na veitaratara tiko mai. Au sa vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni kece sara na veitaratara tiko mai. Kua ni leqa o ni na mai vakaitavi ena noqu ivatavata. Ia nikua, e sa mai dabe tiko ga na keda maliwa e dua na noda marama vulagi, vulagi dokai, vuqa vei kemuni o ni na kilai koya vinaka, dou rogo tale tiko ga na domona ena biau livaliva ni retio ena noda vanua. Vuqa tale ga vei kemuni o ni dou raici rau tiko vakaveiwatini ena nodrau a tiko voli mai Europe. Ia, se bera mada ni da na vakabula vua, eda na rogoca mada e dua na sere ni marama tale ga ni Nasauca na marama oqo. Eda na gade mada kina ki na vanua totoka mai na yanuyanu totoka o Kadavu. E a tukuna o neitou ta o Lavo mai Nabukebuke, Doctor T, kerekere me ra kakua ga ni ra sureti tiko na marama ni Kadavu ena nomu ivatavata. Au sa qai tukuna vua, Ratu Tau, eratou buni ga totoka ga na marama ni Kadavu. Se vaka ya, Bulou? O ia, sa dina. Au sa qai tukuna, kua ni leqa, eratou sa na sureti mai na marama ni Namosi, eratou na mai vosa tale ga me kakua ni lakolako sa na leva na turaga ni Nabukebuke qo. Sa dua tu macawa. Sa dua ga na tu macawa na marama ni Nabukebuke. Sa ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Eda na rogoca mada qo na sere Na Liwavi Au na Tokalau, ena nona lagasere tiko na cauravou ni Ra o Apakuki Nalawa. Liwavi au na tokalau, Maravi kei Kadavu, qai ra tu na maqo ena dela ni veivatu, maliwa ni siga ni sucu, na tawase ni yabaki, au lako vatu na baravi lomani. Lutu sobu na karobo, namolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, marau tawayalani, ko cei me tukuna, oqori dina, yanuyanu ni sautu. Maravu na wasawasa, se kavula na cakau, era curu na cauravou ki vanua na kabadawa, marau rei ni yabaki. Au mai donuya tu kekadavu na yanuyanu ni sautu. Lutu sobu na karogo, cabolo mai na sere voli. Tou mai ya, tou lako vakoro, marau tawayalani. Ko cei me tukuna, oqori dina na yanuyanu mai na sauca. Oqori dina na yanuyanu mai na sauca. E, sa rogorogo vinaka dina na sere ya, totoka vakaoti, da vakanananu sara ga kina yanuyanu totoka o Kadavu ena siga vinaka nikua. Vakabula sara tiko vei ira na sema tiko mai Kadavu ena siga vinaka nikua, vakabula sara tiko tu vei kemuni taucoko. Na turaga, na marama, ena ciwa na tikina ena noda vanua, gole tiko tu na vakanuinui ni mu bulubulu vinaka tiko ena matayavi ni levu. Vakabula sara tiko vei iratou na sema tiko mai Adelaide, mai Australia, mutu bula vinaka. Vakabula tale tiko na vuvale na turaga va mai Perth, mai Australia, bula vinaka Triza, bula vinaka Tinai Matai. Vakabula tale tiko ga vei Mere Bainimoli, Sia Qalovaki, Wainiqolo Veretayaco, isa, bula vinaka Elisapeci Talica, kei Sitita Balei Draiba, bula vinaka. Vakabula tale ga vei Lavinia Naigulevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ia, sa da na vakabula sara qo vei na noda marama vulagi dokai, sa vakavakarau sara tu ga mai qo o koya, sa vakarautaka tu mai qo o koya so na ulutaga momona eda na mai veiwasei kina ena siga vinaka nikua. Mu sa bula vinaka Vika Rawaca. Mu sa bula vinaka, bula vinaka Doctor T. Bula tale ga vei kemuni na vakarorogo ena yakavi edaidai, na dau vakamuria na vatavata ni veitalanoa kei Doctor T. Au vakabula tiko kina ena loma ni noda yasana e 14, ni noda Viti lomani. Vakabula vei kemuni na turaga kei na marama bale, cauravou kei na goneyalewa kei na lalai. Au vakabula tale tu ga tu kina noqu loma ni koro vakaturaga, o Namanusa, Ravitaki mai Kadavu, vakabula tale tu ga ina noqu vanua ni vasu, Nalavani, mutu bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena dau tokoni, a vakamuri tiko mai na drau ni veva. Vakabula tale tu ga ina noqu vanua ni Sainimate, i Navatu, Kubulau mai Bua. Vinaka vakalevu na veitomani mai. Nuitaka ni da na marautaka vata na veitalanoa ena yakavi nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu sema tiko mai, nomu vakabula tiko mai. Ena gauna ka o sema sara tiko mai na SSVR? Sema tiko tu ina SSVR i Waqadra, i Nadi. Isa, va na vatu na draki i Waqadra na matayavi ni levu? E rugurugua tiko na draki, vatu loaloa tu ga, e cagicagi, minu sara ni tau tiko na lagi, e vakilai tiko ga na draki ni na lai varau miri mai na lagi, e. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka sara vakalevu na nomu solia tu na nomu gauna ena matayavi ni levu, me daru mai veitalanoa na ulutaga sa lelevu sara da sa kila tiko, na ulutaga ni ulu vakaviti, se na buiniga, e. Vakavinavinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai na veitalanoa, na veiwasei, da vakavinavinaka vei levu na itubutubu, e so dra vakauta mai na itaba ni nodra itubutubu turaga, ni dra dau buiniga levu tu na nodra gauna, e. Dua na ere na levu ni noqu marautaka kina ni levu vei kedra na veitaratara tiko mai, sa lai vakavuna na veitalanoa, e, ena loma ni nodra dui matavuvale, veitalanoa vinaka. So sa dra lai kau mai so na itaba makawa, sa lai dola na katokacu, sa lai kau mai, sa dra lai vakauta mai na itaba. Isa, o tua, e, o kuku, e dau ulu tu vakaviti, o pu, vatu qo na uluna. Au marautaka kina sara ga ni vakavuna na veitalanoa kei na veiwasei, e, ena dui matavuvale taucoko. Ia, Vika, kerea mada ga ni o vakamacalataki kemu tale mada vei kemi na sema tiko yatu ena siga vinaka ni levu, na nomu koro, nomu koro ni vasu kei na vanua o masusu mai ke. Vinaka. Vinaka, na yacaqu o Vika Malo Naisoro Rawaca. Au cavutu mai na koro vakaturaga o Namanusa, se o Ravitaki, ena tikina o Ravitaki, na yasana o Kadavu. Kau vasu ena koro Nasegai se o Nalavani, ena tikina tale ga o Ravitaki ena yasana o Kadavu. Vawati ki na koro yanuyanu o Navatu, Kubulau mai Bua. Au susu, au sucu, au susu ena loma ni noqu koro mai Ravitaki. Me yacova na noqu kalasi tolu, yabaki 8, keitou sa qai biu vanua mai Kadavu, me keitou mai vuli ena koro turaga e Suva. Sa dina. Kena ibalebale na ka, matai ni 8 ni yabaki ni nomu bula, o tu sara ga mai Kadavu, e? Kadavu, ia. Sa totoka. Vanava na koronivuli o ma vuli ke? Au vuli ena koronivuli ni koro, Ravitaki District School. Dra vuli tale ga ke tolu na koro, e? Na loma ni tikina, kei na rua na itikotiko vagalala. Me lima taucoko na koro, vani me lima taucoko tiko na koro, dra vuli kena gone, na Ravitaki District School. Kalasi 1, soti, kalasi 1 kei na kalasi 8. Sorry, kalasi 4, au yabaki 8, kalasi 4. Au qai mai kalasi 5 i Suva. Sa dina. Koronivuli cava sa qai mai vuli kei Suva? Suva, mai tomani ena koronivuli na Rishikul Primary School, Nasinu, na kalasi 5 kei na kalasi 6. Sa qai dewa sara ina koronivuli, kena koronivuli torocake, na Rishikul Sanatan College, meu lai fomu 1 kei na fomu 6, ni bera ni qai dewa sara tu na vuli ena University ni Ceva ni Pasifika. Sa dina. Isa, na koronivuli na Rishikul, e? Da dau kila vinaka toka ga toka ina Salevu voleka ina Dera i cake, e? Ia. Na ilesi ni Salevu i Valelevu, e? Valelevu. Isa. Ia. Totoka. Vakabula sara tiko vei ira na gone vuli oti ni Rishikul Sanatan College. Au kila ni dua tale ga na marama ni Ra, na nodratou marama ni vasu ni Ra, marama ni Namosi. O Thelma Morel. Ma vuli tale ga e Rishikul, au rogoca tale ga ni ma head girl, e, matai ni gone yalewa beka ni Viti me head girl ena Rishikul Sanatan College. Totoka, totoka na veiwasei, Vika. Ia, au rogoca ni qori o sa qai lai kacikacivaki na retio, e, na Radio Fiji One. Na Bula FM. Bula FM. Sa dina. Isa. Ia, ma sa nomu digidigi tiko ga mo na gole na tabana ni kakaburaki? Io. Noqu tubu cake tiko mai, ma dau rua ga na cakacaka au ma dau gagadre meu dau tomana, ka cei na cakacaka vakadau ni kakaburaki, media broadcaster, se na bank officer, bank worker. Ia, au qai dana ni dina niu dau via cakacaka tiko ena tabana ni baqe. E vinaka na noqu lesoni rua tale ke vinakati kena na kila ka vakacakacaka ena baqe. Ia dua na erau dau mini so ni vinaka kena fika. Ia, au sa mani biuta vakatikitiki, au lai vulica na ere me baleta na noda iyaubula, na environmental studies ina University ni Ceva. Ia na noqu yalo e tiko ga ina kakaburaki se na cakacaka vata kei na vakautukutuku, e, media. Sa dina. O, totoka sara ga, totoka, ia. Da vakavinavinaka, e, ni tiko vei kemuna gone yalewa, cauravou, vei kemuna mai vakaitavi ena tabana ni kakaburaki, sa tu na kena kila ka, e, kei na kila ni cakacaka ena tabana ni kakaburaki. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au marautaka kina ni ko sa lesu tale tiko mai Viti, ena tiko tale e dua na nomu navunavu mo na lesu tale ena tabana ni kacikacivaki? Dua na taro vinaka, Doctor T, levu tiko na kauwai e lako tiko mai, levu tiko na vakatutu. Au kaya tiko kevaka ni kena lewa meu na lesu tale ena dua na tabana ni kakaburaki. Ia, me na qai yaco ga mai na kena gauna, na qai vakayacoria tu kena saga se. Ia. Sa totoka, ina gauna mada ga ka se qaravi tiko na itavi lalai e qaravi tiko i vale na gauna ka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Au marautaka kina sara ga na nomu wasea mai Meri na, ni o sa qai yabaki 8, sa qai o mutu gole mai Suva, e, mutu gole mai mutu, se nomu nanuma ga nomu tiko mai Kadavu. Rawa ni o wasea mada, Vika vei keda na yavu bau nanuma tu me baleta na ulu, e? Niu kila ni dua mada ga na ivakaraitaki vinaka na ulu vaviti vale o nana. Rawa ni wasea mada so na ere o bau nanuma me baleta na ulu vaviti. Dua na ere au nanuma rawa me baleta na ulu vaviti. Na noqu tubu cake mai, mai na noqu yalomatuataki ni au me yacova na neitou biubiu mai i loma mada ni koro. Au mini sedana ke dua na marama me dua tale na mataqali vukivuki ni ulu e dara. Io, au dana tu ga ni dra vabuiniga tu ga. Qai dau totoka vei au na vakadana tu nodra buiniga. Dau gone noqu sarava tu na nodra tavi vinaka nodra buiniga na Siga Tabu, e. Ni dra sa dau lako tu i lotu, e. Seru ceba vinaka tu na buiniga dra lako ya tu, ke dau make up, make up ya tu. Vasau, dua tiko na tuaka keitou, dua na luveni tatale au dau. Nona cakacaka na make up me qai dau lako ya tu, e. Me qai dau vayarataki ni kia o neitou o tata. Me dau vaspoiltaki ni kia, e. Ke me dau veikila. On ga tu na sau lili, lako tu seru ceba vinaka tu na buiniga. E dua ga na erau kila, au mini mada ni dana, se bera sara kena perm, se bera sara kena wainimate, eda mai vakayagataki na tuka. Dua mada ga na ibena cei, na bena lasi, au se mini dana vei kedra. Era ga au kila tu ga niu dau dana vei kedra na dua na ibena loa, na ibena loa, e. Au sa tanuma tiko na kena ila na ibena cei. Dra qai dau vakayagataki tiko na marama cei. O dau dana ga ni so na gauna sa na matayavi ni Vakaraubuka se na matayavi ni Siga Tabu. Ra dabedabe vata ena dua na vanua, dra sa veikoti. Sa lako sara na veibena. Io. Ka cei ga na ibena ga au kila, ke ga me roka kena ulu, e. Roka loaloa ga. Io. Dina. Sa eda qai dana na nomu lilo lesu tale, e, na gauna o se gone yalewa lailai ke, o se nanuma toka. Sa mada ga sa tu e, au qai rogoca tale na seru ceba. Baleta na vosa ga da rogoca tiko ni lako tiko na kena veitalanoataki seru ceba, baleta beka ni vakacebari vinaka tu ni ka na buiniga, e? Totoka sara ga, e, dua na marama ka ta tukuna tiko, bula vinaka Josephine Mila, tukuna tiko mai kea na manawi beka, mini macala, e manawi, na gauna ila makawa, e, na ibena makawa. Ia. Na ka na manawi na kacu, e? Ke ka dra vakayagataki na sa ke sa voli. O, ke sa voli, ia. Se dau vakasamataki kina o nana mada ga dau cavuta tiko kina na igora. Na igora. Igora, e? Ia. O se dau vakasamataki kina keirau dau lako na koro na sitoa nei Nora. E, na sitoa nei Nora i Suva, sa dau dana ni sa dau via sikoa mai nona ulu. Dau noqu itavi niu se gone lailai, dau cavu sikoa na gauna miri. Ni qai dua na era dau minu sara ga ni dau talitaki kina na cavu sikoa. Ni dau vili qito, e? Me sa qai dau kaci mo nana. Lako mai me cavu sikoa. 20, tai vica qai soli mai me so na ice block. Meri vakadua. Tili sara na cavu sikoa me rawa na so na ice block. Ia, a tukuna sara mai ka ia, na igora. Donu, donu vinaka. Tukuna tale ga mai o qasenivuli Sofia Loloma, marama ni Cakaudrove, Cakaudrove, na bena ni Jivani, dua tale na kena ila. Dana. Ia, bena ni Jivani. Ia, dana sa levu sara na veiwasei mai ka. Au se dau nanuma tiko ga na igora dau cavuta vakalevu o nana. E, ni ra loloa, e, dau toka vei ira tavaya lalai. Isa, totoka. Ia vakanananu mada ga vei kemu Vika, o ya sa qai vakauqeti kemu mo ulu tale ga vakaviti, o dau bau nanuma lesu tale na yabaki ya sa qai veisau nomu kotikoti? Na gauna ni vuli dua tu ga noqu kotikoti na tasi. Au tasi tiko na loma ni vica na vula sa kora, au se tiko mai Varanise, au sa tekivu tasia noqu ulu, baleta ni sa mino ga ni dua e veikoti. Au sa vinakata ga dua na era me rawarawa tu. Na koti vakaviti, baleta sara ga ni dau rogoca tiko ga vua na qase i vale, o tamaqu dau kaya vakalevu keda na yalewa ni Viti, e ganiti kea ga na ulu ga vakaviti. E dua. Kena karua, o nau mada ga vata kei au se bera vakadua ni dana me koti na nona ulu, e? E koti tu ga vakaviti. Io, e mino dua, na gauna ke sa era lelevu kece, ke tu kaya vua me veisau nona era ni ulu mino, e dua tu ga. Kedratou na nei, kedratou na ga nei tamaqu, dra koti taucoko ga vakaviti. Qai dua vei kedratou wawati Makadru, i Matuku. Qai dau kaya tiko ke o yau, vata e dua vei kedratou na luvena, ke dua na luvena dratou idrua tolu, yalewa taucoko. Dua vei kedratou na luvena, qai dau kaya tiko ke o yau vata na luvena cei, vakayaco vei neitou bubu, nodratou nana, e ganiti keirau ni keirau ulu vakaviti. Keimami qai dau kaya tiko ga, vuki kaya tiko ga. Ia keirau ruarua, keirau qai dau matau vei keirau na veiveisotaki kina neirau rairai ni ulu. Ia. Ia sa qai tauri au meu yacova mai dua na ivakatagedegede ni bula meu qai kila ke na noqu rawa ni ulu e tukuni au. E tiko e dua na itukutuku bibi na noqu rawa ni ulu, na kena me da dara, me vakanika na kena irairai, e, me boini ga. E tiko e dua na itukutuku levu e vakatakilai au niu marama ni Viti. Io, cavutu mai na dua na vanua. Sa qai na gauna sa yalomatuataki kina kece, au sa qai taleitaka kina meu vakaulu vakaviti. Au sa tiko na university, au sa tekivu koti tiko vakaviti. Au qai dau dana na gauna meu dau koti ke me dau se qai, me qai trimtaki kina o tuakaqu meu lako yatu. Levu ni tamata era dau marautaki kina me yaco vei kedra qasenivuli. Era dau tukuna na kena rairai vinaka na ulu vakaviti. Au sa qai taura tiko mai. Sa rauta ni marau mada ga na qasenivuli. Ka rai kena. Au qai taura tiko mai ni e duatani, e dua na irairai duatani e solia vei keda ni da vakaboini ga. Se me da ulu vakaviti. Dina sara ga, e, totoka, totoka vakaoti, vinaka vakalevu. Baleta tale ga ni duidui na noda, na yava na kena ila, duidui na texture ni ulu, kena icavucavuti vavalagi, e? Io, baleta tiko ga so sa dra ulu wai ga, e? Io. So sa dra ulu wai ga, sa davo ga nodra ulu. O yau mada ga o noqu nei, ni tu nei Lavinia. Ke qase dua vei dratou tata, ke sa ulu waiwai sara ga, ulu davo, e? Ia, na matua ka, ena sega totoka ga ke me duri nona ulu. Na, ni lako mai vakanika i vale, ena dau vau nona ulu, e, me vau. Qai bogibogi lailai vakanika, da sa qai dana ni sa seru, e? E, seru. Se bera ni lako vakanika me koti ga dua nona ikoti. Dratou na noqu taciqu dratou vakarorogo tu ga, bula vinaka ma, drau na kila vinaka toka noqu nei na marama dau uku. Ni sa tavi vinaka toka na boini ga, qai lako vata tu na kena sau, qai lako vata tu na kena roko vata vata kei na nona jaba, e? Ia. Isa, totoka, totoka na noda lilo lesu, e, vei kemudou mada ga, dratou mada ga nomu nei, e? Io, ia vaka mada ga na nomu sa qai gole i valagi, nomu lesu mai, so na veisau o dana ena vuku ni ulu vei keda na marama ni Viti? Noqu gole i valagi vei au mada ga vata kei au, sa dredre vei au me tiko ga na noqu ulu vakaviti, e. Keirau lako e perm tu noqu ulu. Meu lai maintain taki kina sa dredre, baleta noqu lewe ni vale e tabu kila na veikoti na everyday. Da dua beka na gauna na qai nuitaki ni ke rawa ke me koti noqu ulu. Ia au sa dau ririko tu ga. Ia, sa kece sa lai veiveisau tiko ga kena ulu. Ia, me kana muka ia tiko na duidui ni rawa ni ulu, e? Duidui ni rawa ni ulu. Lelevu sa dra rawarawa ga ke vei kedra me dra vesuka, levu dra kila tale tu na mataqali vukivuki ni ulu. Da mini lewa rawa. Ia vei keda ga na sa kila rawa tiko na kena bibi vei keda na rawa ni, na keda irairai, vata na kena tukuni keda tiko na noda ulu. Ni da na tia tiko, ni da na daramaka kina tiko. Au kila ni na vakadewataki kina tale tiko ga na dua na itukutuku bibi vei kedra na tiko e vo ki noda yasa, vei kedra na keda vata ena kawa iTaukei. Ia. Mai vanua tani ni da sa tu mai ke, donumaki kina tale ga na draki. Ni gauna ni driwadriwa da vinakata me da katakata. Veivuke ke na rawa ni ulu tali ke tali vata tu noda ulu na eratou dau kacei, e? Ia, niu sa lako mai Viti ka, sa mai donumaki tale na draki noda. Sa na ganita ga me da sa dara ga na, me da sa vadrau ni ulu ga na boini ga. Dina sara. O wasea tiko mai Meri na bibi ni veikoti, e? Dina ni o via nuitaki ni nomu tata ni na kotivi iko vavinaka. Ia, rawa ni dua mada nomu vakamacala na nomu dau koti na gauna i mada, o macavuta tiko ni dau veikoti o tuakamu. Rawa ni wasea mada mai na bibi ni noda dau vavinavinaka vei keda na dau veikoti. Ia. Na tuakaqu, o Salote, na isoro vatalau, ke na qai vakarorogo mai, bula vinaka, au kila ni sa lesu tale i Natewa. Tuakaqu ka e maqosa ina cakacaka ni liga, e? Io. O keitou dau kotivi keitou tu ga, e levu na marama mada ga e sini vale na vanua keitou susu ke, keitou susu mai na qele va Naitasiri. Io, vakavinavinaka vei kedratou na turaga ni naita mai Kalabu, ena kena mai ciqomi tu na vuvale me mi mai susu ke. Ia, kedratou na neitou veiwekani kaci dra sa dra tiko vakavuke e sini vale, dra dau bau mai koti tale ga ke. Io, kaci dau mai koti tiko ke noqu ulu. O kea ga dau kotiva tu noqu ulu. Na vo tale ni koti, Na gauna ga qai dau sa shape tu noqu ulu, me sa boini ga vinaka tu na gauna qai dau kauta ke me vei perm. Kedra qai vakamuria ga na ikotikoti ga sa tiko rawa ya tu. Ia. Mai na gauna taucoko cei, sa qai dua au sa qai sotava ka, e sa tiko ga i Nadi, e tiko ena Hero Barber, marama ni Kabara. Noqu marama ya nuka sa qai marautaka kina na nona tara noqu ulu sa qai bau. Me sa qai yacova na level keu dau vinakata o yau, e? Na veikoti ke dau tia tiko vei au tuakaqu, sa qai bau yacova ya tu o marama ya. Kece sa qai koti tiko ke ka noqu ulu. Sa vakavinavinaka sara ke ni sa tiko ga i Nadi. Kevaka ni mo wasea tiko ni so lako sara mai Suva me lako Lautoka se me lako i Nadi, nodra vaqisi tiko ga e dua ke me kotiva nodra ulu, e? Ia, sa vakavinavinaka sara ni sa tiko ga e dua i Nadi me rawa ni tara tiko ga na noqu ulu na gauna au vinakata ke me koti. Vinaka, vinaka. E vanua na ila na marama ni Kabara kea, o Hero Barber, e loma ni tauni Nadi. Io. Mo vosoti au, au mino mada ga ni se taroga nona ila, au kacivi kia tu ga na yanu, marama yanu. Ia na vale ni veikoti ga tiko kea na Hero Barber, na Main Street e Nadi. Oi, Hero Barber, e Main Street e Nadi. Da qai dana ke na taledi, e tiko vei kedra na veikoti, ke sa rawa vei Bolou Repeka, na gata levu na marama ni Tavuki. Me vodo mai na basi te van mai Suva i Lautoka me mai koti ga. Sa dua na ere levu Meri, e. Da qai dana ke na bibi ni liga, e, ni sa tiko na liga, sa kila vinaka na mulu, sa sota vata Meri vakadua, e. Sa dua na veiwekani bibi sara ga sa sema i, e. Ia. Rawa tale ga ni wasea dua na vakadidike iko ma wasea tiko Vika, me baleti kedra na yago loaloa, e? Ena bibi ni nodra kila deivaki na ulu, marautaka kina na era wasea mai Meri, baleta na bibi ni noda semata na noda itukutuku makawa vei na noda ulu. Rawa ni wasea mada vei keda. Ia, vinaka vakalevu Doctor T. Ia, au kaya tiko vei Doctor T ena yakavi nikua ni dua na gauna balavu noqu vakamuria iratou na Black Movement. Na noqu, baleta au dau dua, au dau taleitaka meu yadrava na uluqu. Ia. Au qai raica kina ni ira dua na gauna makawa nodra sa tekivu lako tani mai na kena vakayagataki na wainimate. Kena vakayagataki na ka me vakadodonutaka na rawa ni ulu, na rawa ni ulu. Au vakavinavinakataka mai na noqu vakamuria tiko, au qai raica kina ni qai lai kune mai kina na bibi ni ulu, na kena vatu qo na rawa ni uluda. O keda na vakatokai tiko na Afro, se na Negro, e? African American, e? O ira na African American. Era sa qai kila mai na cava e va kina qo na uludra, na kena bibi, na cava e rai cake tu kina vaqo na, se me duri cake vaqo na uludra, era qai kaya ni veiwekanitaki vata kei na kena cila mai na matanisiga. E, me ciqoma tu yani na matai sara ga ni ka e ciqoma na tiki ni yagomu bibi duadua, na rawa ni ulumu, e ciqoma e liu na rarama ni dua na matanisiga, na dua na siga vou. Na kena vakaveiwekanitaki na nature vata kei iko kei au. Wow, raica ya, e? So na veivakadidike vaqori, e na vukei keda sara ga na noda toro vakabibi, e? Na veitukutuku eso se na noda history. E, kei na noda bula ena veisiga, totoka. Sa totoka sara ga Bulou na nomu wasea mai na bibi ni noda kilai keda vakataki keda. Me vaka ga au sa tukuna tiko i mada, Vika, vei keda na sa mai vulagi. Tiko noda digidigi, e? Digidigi tiko vei keda, we all have a choice. Digidigi yava ga o digitaka kina, it's okay, donu vinaka. Ia, na veitalanoa ka e veivakauqeti ga vei keda, me da rai lesu, da dana noda ilakolako, da dana itukutuku makawa me baleti keda na iTaukei, ni sa duatani ga na ulu vakaviti, e. Me vaka vei kedra mada ga na sa mai vosa tiko na noqu vatavata, da tukuna totoka ga, it will always stand out. E? It will always stand out, e? O Nera Mary, that's something very special, e? Ia, sa dina sara. Kila ni au vakasamataka kina tiko, au vakasamataka kina tiko vaka ni na, o keda na kawa iTaukei, e kilai tani na marama kawa iTaukei ena ulu vakaviti. Na vanua taucoko eda na tiko ke, ena duatani tiko ga kevaka ni mo ulu vakaviti tiko, e? Ni o na lai tiko maliwai vaka ni mada ni ruma tiko mai cei i Varanise. Na veikalavo keirau lako ke, rua na kalavo keirau toka ke. O keirau tiko ga na kai Viti, veiwatini, e, vakavuvale. Me keirau tiko na, o qai dau ulu vakaviti tiko. E duatani sara tiko ga. Eda na tukuni keda na noda, ena kena vosa vakaperitania na identity. O sa tukuni iko sara ga vata kei iko ena ulu o dara toka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai Mere. Dua dina na vosa bibi, na vosa na identity, ni da lilo lesu tale, kedra na noda qase, noda tutu, so na itaba makawa. Me vaka wasea tiko vei iko i mada Mere. So na wekada dra veitaratara tiko mai, dra sa tekivu dolava na nodra bola kaco, dra kauta mai na album, dra sa tekivu sarava na itaba lili tu loma ni vale. Vei kedra na nodra tutu, dra taba tu vani ka na nodra bui ni ga, e? Na kena iko nomu cavuta na vosa Mere, seru ceba, e? Seru ceba vinaka tu, e? Ia, kari sara ga. E rairai vinaka ni dadana, sa dua mada nomu vakamacala mada vei iko, vei keda na vakarorogo tiko mai, na bibi ni nodra, kevaka tiko so nodra itaba, na kena maroroi so na erava ni Mere, kei na italanoa mai vei keda na nodra qase, na bibi ni noda ulu. Io. Au vakabauta, Doctor T, kevaka ni eda taura noda gauna, meda na kauta lesu mai na, meda kauta mai na veivakananumi taucoko e cei, e? Meda qai taroga e noda yalo, na vacila ma dra vakabui ni ga tu keva na cei na tukada. Na vacila dra kila, mini tiko keda ga na marama, da dara tu vei noda ulu, e, mini tiko kedra ga na marama, kedra tale ga na tukada. Na va mada e vu ni nodra vanika cei nodra rauni ulu, e? Me dra dara tu vei nodra rauni ulu, dra mini koti, me vani sa ti tu na gauna ka, e? Ia, au kila ni na levu na ere na vakavulici keda keva ni da taura noda gauna, me da vakataroga, e? E na tiko na levu ni ere eda na vulica tale ena loma ni noda vakataroga lesu na bula makawa, dra bula mai kea na noda qase. Au dau dana tiko kila dua na yaloyalo, au dau lako tiko, au dau lako tiko na o Sergeant Lesi. Kila? Ka cei au dau dana tiko na turaga ka, ie. Sa dara vinaka tu na nona isulu ni ovisa. Me qai seru ceba vinaka tu na ulu, e. Da qai dana ke mini tiko keda ga na marama, kedra ga na marama na gauna cei dra ma qarauna nodra ulu. O kedra tale ga na turaga. Qai dadana ni o keda na kawa iTaukei, e dua na tiki ni yago bibi vei keda noda ulu. E mini dua tabu ni tarai vakaveitalia. Ke bale nodra qarauna tiko e tiki tiko ni noda itovo, tiki tiko na kena vakabibitaki vei keda na tiki ni noda yago ka na ulu. Dina sara ga. Isa, vakavinavinaka sara ga na nomu wasea mai Kare. E dua sara ga na marama e veitaratara mai vei au. E tukuna tiko beka mai ni na tukana, rau veiwekani voleka sara ga kei Satini Lesi. Au na tovolea mo na lesu tale mada ina noqu inbox ni vakabula mai o kia, qai vakamacalataka kina mai na nodrau isema vakaveiwekani. Au sa marautaka kina sara ga. Niu dana na vula ka ni vula tiko ni ulu vakaviti na bui ni ga, e mai vakavuna na veitalanoa vinaka, na sema ni veiwekani. Marautaka kina sara ga vakalevu. E vinaka vakalevu na nomu cavuta mai me baleti Satini Lesi. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke dua beka vei kemuni o ni veiwekani kei na turaga oqo, turaga balavu, wadrovu vinaka, so e ovisa, e? Qai dara tu na nona bui ni ga totoka oqo. Ia au vakasamataka kina vei iko, ke tale ga ma vakaitavi na dua na yaloyalo. Io, kari gena, kena yaloyalo gena ceu na nanuma tiko gena, ka dou qai, vani mo qai dou lako tiko ga noqu yalo vana nona bui ni ga na turaga ka, e. Sa dua na itavi levu me dara mai kina nona uniform me totoka tu. Kena nona qarauna tiko na rauni ulu, e, me veiga ni tiko. Sa dina sara ga. Raica, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke dua beka vei kemuni kila na yaca ni yaloyalo oqo, da marautaka ni digitaki tu na turaga oqo, Satini Lesi. Me lai vakaitavi ena yaloyalo, da kila ga na yaloyalo oqo, sa ra kila ga na tu mai Hollywood, kei ratou na tiko mai Los Angeles. Ia na turaga oqo, e lai digitaki mai vei ira na udolu vakaudolu, e, na turaga ni Viti. E digitaki na turaga oqo baleta ga na nona bui ni ga, e. Da lesu tale tiko na ulutaga Meri, baleta ni o duatani, you are very unique, e? You are very special and you are very different. Vanava mada au vataroga tiko vica na marama Vika, me baleta ni kedaru sa vuka wale vakalevu na waqavuka. Nomuru tiko mai Rope, nomuru gagadre mai Viti. Au dau taleitaki ni kedrau na dau vuka na waqavuka, na flight attendant, e? Au sa dau vakasamataka lesu tale na gauna ni Air Pacific, na gauna makawa. Sa qai mai veisau me Fiji Airways. Au dua na era noqu dau marautaka kina na noqu dau dani kedra na gone yalewa ni Viti me dra vakabui ni ga, e? Vei dratou na vuka na waqavuka. Dina tale ga ni sa tiko dratou na wekada na Idia, dratou na gone yalewa ni loma, vei kedra na sa veicurumaki tiko na nodra, sa buki nodra ulu. Dua mada nomu vosa ena vakamacala me baleta na bibi me vakalesui tale mada mai na ulu vakaviti. Totoka. Au vakavinavinaka na vuku ni taro kari kei na veivakananumi kari, Doctor T. Au vakabauta ni veiwekani, vakaveiwekani volekataki sara tu na noda vanua lomani o Viti vata kei na irairai ni dua na marama ni Viti dina. Au kila kevaka ni me ra na kerei, me ratou na kerei na noda gone yalewa na Fiji Airways, ratou na nodatou, ke bau mani toka vei kedaru na nodra ulu, me dra ulu vaviti, sa na daumaka sara baleta ni sa na vinaka sara baleta ni na veisemati voleka vata kei na ila ni kabani ratou matata kina tiko na Fiji Airways, e. Ra qai dana ga mai, ra sa dana, oi, kedratou vanika na irairai ni kedra na marama ni Viti e vanika, ka na era kilai tani ke. Kila ni sa tukuni kedatou tu ga e tu na keda irairai, e. Dina sara. E dua na vaduatani tiki ni kedatou mai ke mai vana vuravura taucoko. Au qai vakasamataka kina tiko ni javu, e. Vei kedra mada na keda kilai vata na Melanesians. Melanesians, au vei kedratou na veiatu yanuyanu ena noda Pasifika. Kila o Viti e dua e kilai tani ena buiniga, e? Io. Kece au vakabauta ni ke, io, au vakabauta kevaka ni ratou kerei na gone yalewa ena Fiji Airways. E so vei kedratou sa vamaleka tu na nodra buiniga. Totoka. Dana tiko vica dra veiqaravi tiko, e? Dau rairai vinaka vei au na dani kedratou ni ratou va Fijian buina tiko. Io, na Air Pacific ga, e se levu sara ga ke, kedra ma se vabuiniga, e? Sa dina sara ga, e, dina taucoko. Au sa veisureti tale tiko vei na daru marama lai tawa, na Nanise Rainima. Ni keimami Miss Hibiscus, Miss South Pacific, sa gole tiko vua na kerekere me na gole tale ga mai, me na mai talanoa tale ga na noqu ivatavata. Sa vakaio tiko mai o marama naita. Marautaka kina sara ga ni sa vuka tale tiko ga kina waqavuka na Fiji Airways. Vakavinavinaka sara tiko vei ira na gone yalewa era vuka tiko na waqavuka, vei ira na sa vabuiniga tiko, sa ra rairai totoka dina. Gole tiko yani qo na vakavinavinaka vei ira kece ena nodratou veiqaravi ena matadredredre na loma ni waqavuka, qai salavata tu na nodra buiniga. Sa totoka vakaoti. E lekaleka ga na vuka na waqavuka ena loma ni macawa ni da sa raica tu na totoka. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara. E dua na veivakauqeti, e veivakayaloqaqataki, ni me vaka au tukuna tiko mai Vika ni ra sa matataki Viti tiko, e, ni ra vuka tiko ena waqavuka. Vei keda na vakarorogo tiko mai Vika, ni se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, au kila ni ra vakarorogo tiko mai so na marama tina. Dua mada ga nomu vosa ga ni veivakayaloqaqataki vei kedra. So vei kedra ra sa ulu tiko vakaviti na gauna ka, so tale beka ga ra vakaluveni gone yalewa tiko. Dua mada nomu vakamacala ke. Vinaka. Au vakavinavinakataka Doctor T na gauna e soli tiko, ka vei kemuni na itokani marama, marama tina o ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Na iulutaga bibi e veitalanoataki tiko ena drau ni pepa nei Doctor T, qo na loma ni vula qo na buiniga se na ulu vakaviti. Ka veitalanoataki tiko ni ulu vakaviti e tukuni keda. E keda, e kilai tani kina o keda na marama kawa iTaukei, se na kawa iTaukei tabu saka yani, me vaka sa veitalanoataki tiko qo ni sega wale ga ni o keda ga na marama, ira tale ga na turaga. Vakavinavinakataka, kevaka sa vabuiniga tiko, vakavinavinakataka na nomu maroroi tiko na irairai, na ka e tou kilai tani kina na marama kawa iTaukei. Au vakabauta, kevaka e vakadewataki vei ira na luveda, ena kena ivakadewa donu, me ra kilai ira kina ni ra duatani, they are special. Koya me da dara tiko kina vaqo na uluda, au vakabauta ni ra na taleitaka tale ga. Era na rokovi kina, era na duatani kina, era na vakasakiti tu kina ni da maroroya na irairai dina eda kilai kina na gone marama kawa iTaukei ni vanua lomani o Viti. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara, Vika, na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki. Da marautaka kina ni so na veitalanoa sa mai yaco tiko noqu ivatavata, au qaraca ni sa dra sa vakarorogo tiko mai na gone yalewa lalai. Dua na gone yalewa ni Naqara mai Naitasiri, yabaki 10, kerei tinana me sa ulu vakaviti. Dua tale na gone yalewa ni Ra, Sa kerekere vei na nona tai, ma interview taki nona tai o Susana Stolz, marama ni Ra. Qai matayavi kora na interview, sa kerekere vei nona tai me sa koti nona ulu. Au biuta tale tiko ga tu na itaba ena ivolamata, au kerea ni veivakadonui vei kedratou na veiwekani. Dua na era na kena tarai au, au vakavinavinaka ke na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei iko, vei keda na vakarorogo tiko mai, na marama tina, da vakavinavinaka ke ni tiko na veivakayaloqaqataki, me vaka tiko na digidigi vei keda. Ia, kevaka o digitaka na ulu vakaviti, ena mama vei keda, sega soti sara ni da ogaoga kina na borabora vakalevu. Na cava mada e tawa tiko nomu bola, Vika, na nomu, ni o dau lako i tauni, na cava beka ra tawa tiko nomu loma ni bola? E tawa sara tiko ga kina na noqu iseru sara ga, sa tiko sara tu ga e cei. Au, kari. Au dana ni gauna au mai digitaki kina ke me natural, me dua tale na era i tu ke. E mamada sara ga, eda maroroya na ilavo, levu tale na era da rawa ni vakayagataki kina ke. Ena loma ni matavuvale, mani kena vakayagataki tiko ga ena ulu, e. Au takoso mada ga vakalekaleka ina nomu tukuna mai ina qara, ina qara. Au qai nanuma na neitou nana levu. Na Tubui Ana Naisoro. Ka dua na marama qasenivuli, marama ni Naqara mai Naitasiri, e dau vakabibitaki kina o kia na keda irairai na marama kawa iTaukei. Da ni Ana, e dua tu ga mai na nona koti mai nona sere lailai me yacova tu ka na ulu vakaviti. Na era sara ga tuberi keitou mai kina na bubu, dua na marama sa vutuniyau ena veivakavulici kei na veivakaitovotaki. Vinaka sara ga nomu cavuta mai, Mere. Au sa veitaratara kora vua. Ana Naisoro, kevaka o vakarorogo tiko mai. Sa gole oti yani na ke vola kerekere, au kerekere tale ga vei nodaru marama minisita, o Lenora Qereqeretabua. Sa gole kora vei kedra na kerekere vei nidra galala, dra ni gole mada ga mai, dra mai vakabula tu, veivakayaloqaqataki tu vei kedra na marama, e? Io, vei kedra tale ga na gone yalewa. Io. Nodaru weka o marama minisita. Okei, sa dua tani sara ga baleta ni dua tu ga mai, e? E mino tani dua na veisau. Ko vani ga o Ana. E dru dua tu ga mai na irairai ni ulu me yacova tiko ka. O kia ka sa biuta na ibena, sa dua tu ga na, sa biuta ga me sa lako ga mai na veiukutaki mai lomalagi. Io, sa totoka sara ga. Sa dina sara ga, sa dua na ira na nona digidigi, e? O marama Madam Minister, Lenora Qereqeretabua, kevaka ena vakarorogo tiko beka mai o koya na veitalanoa oqo, marama weka, Madam MP, Lenora Qereqeretabua, keimami vakavinavinaka tiko yatu na marama iTaukei ena nomu matataki keda tu na veiyasai vuravura. Sa qai soli sara vua na itutu ni vukevuke ni speaker, e na dau ni yava na kena ilo na kena vakaviti ena loma ni palimedi. O ia, vosa vakadua, da vakavinavinaka ke, kei na nona itutu tale ga ni vukevuke ni minisita ni veiyere ni vanua tani, e? Totoka dina. Ia, totoka dina ni dadana ni dra tu. So na noda ivakaraitaki vinaka. Vika, dua tale na era o via wasea ena matayavi ni levu, me baleta na ulu vakaviti, te na bui ni gati. Dua tale na era o via vosa kei na veivakayaloqaqataki. Vinaka. Se bera ga ni cava na yakavi nikua, vei keda na gone yalewa, na lalai da vakarorogo tiko mai. Ke o kila ni via vakatoka qo vei Mrs Rawaca na drau ni ulumu, ke daumaka me daru tovolea me daru ulu vakaviti. Io, ena totoka me da tovolea me da ulu vakaviti. Vei keda na marama tina se tu taba vata, o sa vakanananu tiko beka mo via ulu vakaviti, tovolea tu mada. Vei au mada ga, ena noqu mai digitaka meu ulu vakaviti mai na gauna keirau sa lesu tale mai kina qo, sa dua na ka na noqu marautaka tiko. Eda sega ni rawa ni lewa na irairai kei na ka eda via cakava vei keda. Ia, dua ga na ka au na via vakadewataka na yakavi nikua, e tukuni kedaru na uludaru. Sa ka dina taucoko, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, Vika Rawaca, na nomu mai solia tu na nomu gauna na matayavi vinaka ni levu. Au kila ni o marama osooso sara, levu na itavi o vakaitavi tiko ke, au marautaka kina na nomu vakaiotaka kina na noqu kerekere, malumalumu, Gole tiko yatu mai na yatu Hawaii, mo mai noda vulagi tu ena matayavu vinaka ni levu. Sa mai katoa sara neimami noke, marautaki kina sara ga na nomu veiwasei mai, nomu vananumi nana, vedratou na nomu nei, da marautaki kina na nomu veiwasei ni levu e tara sara vakalevu, e levu na veiwekani ra vakabula tiko mai. Mina wale ga vei keda na marama, levu sara tiko na turaga era vakabula tiko mai na matayavu ni levu na nodra marautaki kina na nodaru veitalanoa, e. Au nuitaka kina tu ni o qai cawiri tale tu i Viti dua na gauna, qai lai dua tu mada na bilo wainimoli ena tolo ni Salevu mai Nadi, kei Waqadra, me lai tomani tale na nodaru veitalanoa. Sa donu vinaka. Vinaka sara vakalevu na veinanumi, na veisureti kei na veivakayaloqaqataki tiko ena nomu vatavata. Vinaka vakalevu sara. Sa loloma sara tu vakalevu vei kemudou i vale. Dua tale na gauna daru na qai veitalanoa tale, au na qai veisureti tu yatu. Sa donu, vinaka. Ia, vinaka, vinaka, moce mada. Vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka ni sema tiko mai qo vei keda o Vika Rawaca ena tauni totoka mai Nadi, ena tauni se na koro o Waqadra. Vei ira kece na sema tiko mai na yasayasa vaka-Ra, ni bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai na koro o Lawaki, Lawaki ena tikina o Vuda. Au a wasea tiko vei keda na vica na aua sa oti ni sa mai vakamau na noda marama vulagi ena Siga Tabu, o Bulou Repeka Nagatalevu. Kevaka vakarorogo tiko mai qo Repeka Nagatalevu, kei ira kece na marama ena koro o Lawaki ena tikina o Vuda, gole tiko yani qo na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara ena soqo totoka ni vakamau ena siga vinaka nikua. Ena semati tiko kina na veiwekani, vei iratou na wekada mai na yasayasa vaka-Ra kei na koro vakaturaga o Tavuki ena tikina o Tavuki, kei na koro o Waisomo ena tikina o Ono. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vei kemuni kece na vakabula tiko mai, Ele Iranavuna, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, totoka na nomuni veiwasei, Vero Turaganiqali Waitolu, vei kemudou na sema tiko qo mai Nadi, Lavinia Tamani, bula vinaka taciqu, totoka na noda mai sema vata tiko ena veitalanoa ena matayavu ni qilavu, Lote Liku, Steri Korolala, vaka tale ga kina vei iratou na marama ni Viti eratou sema tiko qo mai Amerika. So ra sema tiko beka qo mai Santa Rosa, vaka tale ga kina ena yasayasa o Sacramento, Irena, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni na veiwekani. Au sa na vakamoce yani vei kemuni, ena qai dua tale tiko na noda vulagi, na marama ni Bau mai Tailevu, kei Kavasu i Namalata, mai Tavuki mai Kadavu, ena sema tiko mai na 8 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakamoce yani, vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai Seattle, vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai, Penina, Peniana Buna Lakoi, vinaka vakalevu sara. Pat Vondi, vinaka vakalevu na vakabula mai kei Reverend Kelepi Kubunameca. Vinaka vakalevu sara, da na qai sota tale ena 8 na kaloko. Ni moce mada. Vinaka Sofia Loloma, vinaka vakalevu.